Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра хыпарсем ҫапларах пулаҫҫӗ. Венгрипе Чӑваш Ен хушшинчи ӗмӗрхи туслӑх таврӑнас шанӑҫ ҫуралать. Хӑнасен делегацийӗ Шупашкара ҫитрӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн республикӑри палӑксемпе монументсене тӗрӗслесе тухаҫҫӗ, хыҫҫӑн вара юсама пуҫлаҫҫӗ. Етӗрне районӗнче Константин Ивановпа культура ҫулталӑкне чаплӑ куравпа уҫрӗҫ, концерт лартрӗҫ. Совет саманинче пирӗн республика Венгрипе питӗ туслӑ пурӑннӑ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнчи хутшӑнусен усси пысӑк пулнӑ. Халӗ каллех ҫав усӑллӑ ҫыхӑнусем патне таврӑнас шанӑҫ ҫуралать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Правительство ҫуртӗнче Венгри Республикин ӗҫлӗ делегацине йышӑнчӗ. Венгрсен делегацине вӗсен ял хуҫалӑх министрӗ Шандр Фазекаш ертсе пырать. Михаил Игнатьевпа пӗр чӗлхе тупса икӗ еншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусем пирки ӑшпиллӗн калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енпе Венгри хушшинчи тавар ҫаврӑнӑш пӗр миллион доллар патнелле ҫывхарнӑ. Вӗсем пирӗнтен электроаппаратура производствин продукцине, ял хуҫалӑх техники валли запас пайсем туянаҫҫӗ. Венгрири Эгер хулипе пирӗн Шупашкар тӑванлашнӑ хуласем шутланаҫҫӗ. Ҫыхӑнусем пур, анчах та вӗсене анлӑлатмалли майсем те ҫук мар. Экономикӑпа суту-илӳ енӗпе чи малтан ял хуҫалӑх продукцине аш-какай, сӗт-ҫу туса илессине венгрсем пирӗн патӑрта йӗркелеме те пултараҫҫӗ. Уйрӑмах вӑрлӑх ӳстерессипе лайӑх майсем пур. Вӗсем пирки калаҫрӗҫ те Михаил Игнатьевпа Шандр Фазекаш, тӗлпулӑва хутшӑннӑ ытти ҫынсем. Паянах Венгри делегацийӗ тирпейлекен производствӑра ҫӗршывӗпех малта пыракан предприятисенчен пӗрин Аккондӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Чӑваш Енре ҫыхӑну инфраструктурине аталантарнипе пӗрлех унӑн пахалӑхне те лайӑхлатмалла. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Ростелеком пӗрлешӳ вице-президенчӗ Дмитрий Проскура тӗл пулса калаҫрӗҫ. Тӗлпулу тӗп тӗллевӗ виҫӗ енлӗ килӗшӳ тӑвасси пирки пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви, Чӑваш Республики тата Ростелеком компани пӗрле пӗтӗҫсе Чӑваш Енре инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртесшӗн. Инвестици проекчӗ хута кайсан республикӑра ҫыхӑну инфраструктури ҫӗнӗлле аталанмалла. Аякра вырнаҫнӑ ялсенче ҫыхӑну пахалӑхӗ ӳсмелле. Тӳре-шара ырӑ пуҫарӑва ырларӗ, ӑна тӗплӗнрех пӑхса тухма палӑртрӗ. Федерацин ҫыхӑну агентствипе Ростелеком пӗрлешӳ халӑха универсаллӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтерес тӗлӗшпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Документра улшӑнусем кӗртнине палӑртнӑ. 2014 ҫулхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа Ростелеком пӗрлешӳ ҫыхӑнупа тивӗҫтерес енӗпе пӗртен-пӗр универсаллӑ компани шутланать. Контракт тӑрӑх 148 таксофон универсаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗ тата Раҫҫейри 21 пин пунктра интернета тухма пулӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет 327 чӑваш ялне оптика ҫыхӑнӑвӗпе ҫитӗ. Чи малтан ҫак ҫӗнӗлӗх Комсомольски районне ҫитмелле. Кӑҫалхи иккӗ-виҫҫӗмӗш кварталсенче оптика 19 яла ҫыхӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Правительство ҫуртӗнче Дмитрий Рогозин вице-премьер ертсе пыракан Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн президенчӗ Сергей Елисеев Чӑваш Енре самбо питӗ вӑйлӑ хӑвӑртлӑхпа аталаннине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин 17 самбисчӗ, вӗсен шутӗнче аслисем те, яш-кӗрӗм те пур. Тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса медальсем ҫӗнсе илнӗ. Сергей Елисеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ачасемпе ҫамрӑксен спорт юхӑмне тухӑҫлӑ йӗркелесе пынишӗн тав туса ӑна самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн йышне кӗртме сӗнчӗ. Ҫак сӗнӗве Дмитрий Рогозин вице-премьер та, канаш пайташӗсем те пӗр саслӑн йышӑнчӗҫ. Шупашкарта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 28-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Кун йӗрки пуян пулчӗ 18 ыйту. Пӑхса тухмалли ыйтусен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ граждан служащисене пенсие тухма кирлӗ условисем, ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, универсаллӑ карттӑсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси ҫинчен калакан законсене улшӑнусем кӗртесси пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйласси ҫинчен калакан закона Федераци шайӗнчи улшӑнусене пула ҫӗнетсе улӑштармашкӑн тивет, палӑртрӗ юстици министрӗ Надежда Прокопьева. Ку вӑл патшалӑх должноҫӗнчи ҫын вӑхӑт ҫитмесӗр ӗҫрен каяссине, сасӑлав кунӗнчченхи суйлав процедурисене тата ытти хӑш-пӗр ыйтусене пырса тивет. Хӑш-пӗр депутатсем суйланма кӑмӑл тунӑ кандидатсемшӗн муниципалитет фильтрӗ 7% пулни килӗшмерӗ. Вӗсем ку йӗркене улӑштарасшӑн пулчӗҫ. Анчах ку сӗнӳ ыттисен кӑмӑлне каймарӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси ҫинчен калакан саккун тавра та тавлашусем ҫуралчӗҫ. Ҫапах та темиҫе хирӗҫ сасӑ сессире ҫанталӑк тӑваймарӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитукӗсемпе депутатсене шалти ӗҫсен министрӗ паллаштарчӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин ҫын прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй психиатри стационарӗсен. Тухтӑрсемпе психоневрологи интерначӗсенче сипленекенсен прависене еплерех хӳтӗлени ҫинчен каласа пачӗ. Чӑваш парламентарийӗсем тулли йышпа 44-н ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Паянхи сессире халӑх тарҫин удостоверенийӗпе депутат значокне Валерий Андреев илчӗ. Вӑл Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ, Единая Россия партин списокӗпе 2011 ҫултах суйланнӑ пулнӑ. Анчах ун чухне Валерий Витальевич валли патшалӑх канашӗнче вырӑн тупӑнман. Ӑна хальхи мандат Ирина Калентьева хӑй ирӗкӗпе депутатран тухнӑ хыҫҫӑн лекрӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑкӗпех пирӗн республика Украинӑри вӑрҫӑран тӑрса килнӗ ҫынсене пулӑшса тӑчӗ. Укҫан, ҫурт-йӗрпе тата вӗсене ӗҫе вырнаҫтарса. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене каллех тепӗр ушкӑн килсе ҫитрӗ. 12 Украина гражданӗ хальхинче Ростовран Шупашкара килсе ҫитрӗ. Йышра тӑватӑ ача. Чукун ҫул вокзалӗнче вӗсене медицина тата социаллӑ служба ӗҫченӗсем кӗтсе илчӗҫ. Ҫитнӗ-ҫитмен Украина гражданӗсене врачсем тӗрӗслерӗҫ. Хальхи вӑхӑтра таркӑнсене Шупашкарти курортная хӑна ҫуртне вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ. Паянхи куна Чӑвашра Украинӑран тарса килнӗ 2713 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла ҫемьесенче хӳтлӗх тупнӑ. Игорь Поручиков, Республика. Ҫак шкул ачисем вара наркотик сутса пӗр миллион тупӑш илме палӑртнӑ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем Шупашкарти 17 ҫулти шкул ачисене тытса чарнӑ. Хӗрсем пӗр шкулта вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне лайӑх пӗлеҫҫӗ, йӗркеллӗ ҫемьере ҫитӗннӗ. Вӗсен хваттерӗнче шырав ирттернӗ хыҫҫӑн 400 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Наркотиксене сутса вӗсем пӗр миллион тупӑш илме палӑртнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ырантан тӗп хулари 59-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссем хӑйсен маршрутне улӑштарӗҫ. Ирхи ултӑ сехетрен тӑххӑрччен тата кӑнтӑрла хыҫҫӑнхи тӑваттӑран улттӑччен вӑл ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе ҫыхӑнтарӗ. Кадыков урамӗ чарӑнуран хускалса кайӗ. Малалла Ленинла Комсомол урамӗпе, Яковлев проспекчӗпе, хулаҫум вокзалӗн умӗпе иртӗ. Малалла Гладков урамне анса хӑйӗн малтанхи маршручӗпе контур чарӑнӑва ҫитӗ. Тӑхӑр сехетрен вунулттӑччен, вунсакӑр сехетрен 22 сехет те 50 минутчен вӑл малтанхи маршрутпа медицина центрӗнчен контур чарӑнӑва кайӗ. Шупашкарта пилӗк шкула карантина хупнӑ. Унсӑр пуҫне хулари 15 шкулта 52 класра уроксем пӑрахӑҫланнӑ. Пурӗ 1500 яхӑн ача чирленипе шкула каймасть. Грипп чирне пула тата шӑнса пӑсӑлнипе Шупашкарти ҫак вӗренӳ заведенийӗсене карантина хупнӑ. Иккӗмӗш гимназие тата 17-мӗш, 47-мӗш, 49-мӗш, 53-мӗш шкулсене. Ҫаксем ҫумне ытти 15 шкулти 52 класра вӗренекен 1461 чирлӗ ачана кӗртмелле. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн хыпарӗсем те шиклентереҫҫӗ. Ҫитес эрнере грипп чирне пула тата шӑнса пӑсӑлнипе тертленекенсен йышӗ татах ӳсмелле. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, тата тепӗр икӗ эрне хулара инфекци чирӗсем алхасма пултараҫҫӗ. Чир-чӗран ертӗр тесе шкулти столовӑйсенче ачасен апатне витаминпа тата минерал комплексӗсемпе пуянлатаҫҫӗ. Мониторинг йӗркеленӗ. Шупашкарти шкулсенче ҫавна пула массӑллӑ мероприятисем ирттерме чарнӑ. Республика тӗп хулинче ача сачӗшӗн тӳлемелли укҫан ҫӗнӗ виҫине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл мӗн чухлӗ ӳсесси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Инфляци ӳснӗрен, паллах, ачана садике ҫӳретнӗшӗн те малашне ытларах тӳлемелле пуласси каламасӑрах паллӑ ӗнтӗ. Унӑн виҫине хула ертӳҫисен, шкул ҫулне ҫитмен ачасен учрежденисен тата Ашшӗ-амӑш комитечӗсен пӗрле калаҫса ҫирӗплетмелле пулать. Садик тӳлевӗ пӗр 10-15 процентран кая мар ӳсме пултарать тесе шутлаҫҫӗ вӗренӳ министерствинче. Хальлӗхе ытлашши тӳлемелле ан пултӑр тесе хаклӑ апат-ҫимӗҫе йӳнӗреххисемпе ылмаштараҫҫӗ тата ытти мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыври хӑш-пӗр хулара ача сачӗшӗн ҫӗнӗ ҫултанах чылай ытларах тӳлеме пуҫланӑ. Хусанта 12, Новосибирскра 30, Мускавра 50% нумайрах. Уяв кунӗсенче вӑрҫӑ паттӑрӗсен палӑкӗсен умне нумай ҫын пухӑнать. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ май вӗсене пушшех тимлӗх уйӑрма тӑрӑшмалла. Республикӑра кашни районтах юсаса ҫӗнетмелли палӑксем пур ҫав. Ҫавӑнпа та культура министерствин ӗҫченӗсем кашни ял-хулана ҫитсе палӑксем мӗнлерех шайра пулнине тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен республикӑри пур палӑка тата ҫывӑхра вырнаҫнӑ лаптӑксене тирпейлесе йӗркене кӗртмелле. 21 районтан 18-шӗнче 167 палӑк юсамалла. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри тата Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Культура министерствин ӗҫченӗсем ҫитес вӑхӑтра пур палӑка та пӑхса ҫаврӑнӗҫ, мӗнлерех тӗрӗс юсав тумаллине сӗнӗҫ. Паянхи куна. Чӑваш Республики территорийӗнче 1164 палӑк тупса палӑртнӑ. Ҫак палӑксен состоянине пӑхса вӗсене мӗнле ремонт туса пынине пӑхса тӗрӗслесе тӑратпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 65 палӑк. 22-шне вӗсенчен юсав ӗҫӗсем кирлӗ. Эпир Шуршӑл, Уплер, Кайри Шӗнерпуҫ ялӗсенче тата Сӗнтӗрвӑрринчи палӑксене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Уйрӑмах ялсенчи палӑксене юсав кирлӗ. Картисем тайӑлса тӗсрен тухма пуҫланӑ. Палӑксен сӑри тӗпренме пуҫланӑ. Хӑшӗсене куҫарса лартма та тивет. Кашни ҫулах ҫак палӑк умӗнче Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ чухне пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗнче кӑна мар, ытти чухне те паллӑ вӑхӑтсенче, тӗслӗхрен, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлевҫисен кунӗнче шкул ачисем, ҫамрӑксем тата ялти ҫынсем хисеп туса паттӑрсене, салтаксене хисеплесе ҫак вырӑна пуҫтарӑнатпӑр. Питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Тӗслӗхрен, ҫак палӑка пирӗн юсамалла, картисене тытмалла, ҫӗнетмелле. Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вара республикӑри пур палӑка та тӗрӗслесе пӑхса ҫаврӑнӗҫ. Ҫанталӑк мелӗ пулсанах юсав ӗҫӗсене тытӑнма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Етӗрнесем Чӑваш Енре Константин Иванов тата литература ҫулталӑкне уҫнӑ ятпа чаплӑ уяв ирттерчӗҫ. 2012 ҫул тӑршшӗпех республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче ҫынсене классикӑллӑ тата хальхи литературӑпа ҫывӑхлатас тӗллевпе пысӑк калӑпӑшлӑ та кӑсӑклӑ мероприятисем ирттерме палӑртрӗҫ. Ку сюжета хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн Чӑваш Енӗн кинематографистсен союзне тав тӑватпӑр. Етӗрне районӗнчи культура ҫуртӗнче 2015 ҫул культура ҫулталӑкӗ ятпа йӗркеленӗ курав пуян та анлӑ. Вырӑс тата чӑваш халӑх юмахӗсен сӑнарӗсем, литература ҫулталӑкне халалласа тунӑ пысӑк кӗнеке, чӑваш литературин никӗслевҫи Константин Иванов Нарспи поэми тӑрӑх ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Кӗнеке пирӗн чун апачӗ пулнине пурте лайӑх пӗлетпӗр. Тӗнче шайӗнчи классикӑн тата ытти паллӑ та пултаруллӑ поэтсемпе писательсен кӗнекисемпе паллашма та май пулчӗ куравра. Ҫак пысӑк пуянлӑха шкул ачисем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле хатӗрленӗ. Чӑваш Республикинчи 2015 ҫулта Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа ирттерекен мероприятисем Чӑваш Енре пурӑнакансен, уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрӑва культура шайне ӳстерме, ламран лама куҫакан историпе культура еткерне упраса хӑварма, пирӗн республика ытти регионсемпе тытакан ҫыхӑнусене ҫирӗплетме пулӑшӗҫ. Ҫак шухӑша уява пухӑннисем те ҫирӗплетрӗҫ. Ман ҫавӑн пек ӗмӗт пур. Кӑҫал шкул ачисене пурне те май пур таран ытларахӑшне Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ яла илсе кайса килес килет. Шкулӗпе культура ӗҫченӗсем кайса килччӗр. Унта Константин Ивановӑн вилтӑпри ҫинче пулччӑр. Унти валакран шыва тутанса пӑхчӑр. Унти сывлӑшпа сывласа туйса илччӗр унти мӗнле асамлӑ тӗнче пулнине. Унта пирӗн Ухсай Яков унтах выртать. Чӑн та илемлӗ тӗнче, тӗлӗнмелле тӗнче. Эпир унта кайса килсен, пирӗн классиксем ҫакӑн пек ҫӗр ҫинче ҫуралнине туйса илсен, эпир кӑштах улшӑннӑ пулӑттӑмӑр. Етӗрнесем литература ҫулталӑкӗнче пысӑк ӗҫ тума ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Таня Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва сума сӑвас пулать, сума сӑвас пулать, анчах мар. Сума сӑвас пулать, ырӑ ӗҫ тӑвас пулать. Унсӑрӑн чунна ҫухатан, тесе юрланӑ пирӗн асаттесемпе асаннесем. Паян ӗнтӗ эсир Етӗрнесем чӑнах та тӗлӗнмелле ырӑ, пархатарлӑ ӗҫ турӑр. Хамӑрӑн пӗрремӗш киноактрисӑна хамӑр республикӑра чи малтан пӗрремӗшсем эсир асӑну хӑми уҫрӑр. Эпӗ ӗнтӗ паҫӑр каларӑм, эпир Шупашкарсем кая юлса пыратпӑр-ха. Пирӗн 115 ҫул тултарнӑ ҫӗре Шупашкарта асӑну хӑми ҫакас ӗнтӗ ӗмӗтсем ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Вӑл пирӗн парӑм Таня Юн умӗнче. Етӗрне ҫӗрӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Кунта чылай писатель-поэт тухнӑ. Литература пухмачӗ ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянланасса вара пӗр иккӗленӳ те ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Удмуртсен фольклорне чӑвашсен витӗм кӳни, чӑвашсен ӳнер ӑсталӑхӗн аталанӑвӗ. Паянпа ыран республикӑри тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑсчахсем ҫак тата ытти темӑсем тавра калаҫӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче наука кунне халалланӑ ӑслӑлӑх сессийӗ иртет. Унта республикӑри ӑсчахсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Вӗсене итлеме ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсем те килнӗ. Оппонентсен йышӗнче Тутар, Мари, Удмурт Республикинчи ученӑйсем. Светлана Охотникова хырҫӑ чӑвашӗсене тӗпченӗ. Вӗсем мӗнле тӗне ӗненнӗ, хӑш чӗлхепе калаҫнӑ. Ҫамрӑк ӑсчах ытти халӑхсен ӗҫӗсене те тишкернӗ. Хырҫӑ чӑвашӗсене налук тӳлекен тутарсемпе танлаштарать вӑл. Ученӑй тин ҫеҫ амӑшӗ пулнӑран конференцие видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Тепӗр интереслӗ тема вӑл Михаил Григорьевич Кондратьев тӑватна вот кӑнтӑр енчи удмуртсемпе чӑвашсен юрӑ вот калӑпӑр эпир хамӑр кулленхи пурнӑҫра тата тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсенче усӑ куракан юрӑсен пӗрпеклӗхӗсем тата уйрӑмлӑхӗсем пирки калаҫатпӑр. Наука сессийӗ пирки гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн директорӗ Юрий Исаев пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа парӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.